Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama gue Bang Jai di channel Cekikikan Betawi. Hari ini ada laporan darurat dari kampung. Judul cerita kita, Lenyapnya Kucing Hitam di Tengah Hujan Deres. Kucing Babe Komar hilang misterius. Kata Babe Adi, ini ulah penunggu. Tapi endingnya bikin ngakak guling-guling. Langsung aja tonton dialog Babe Adi dan Babe Komar. Di, lu lihat kagak si Item, Di? Kucing gue yang item legam itu. Si Item, kucing lu yang galaknya kayak preman itu. Kagak, Mar. Emangnya kenapa? Udah kenyang terus tidur di mana dia? Kagak ada, Di. Semalam pas hujan deres banget, gue denger dia ngeong kenceng banget. Pas gua samperin, hilang. Jendela udah gue kunci, pintu udah gue gembok. Gimana ceritanya dia bisa lenyap? Waduh, ini mah bukan perkara kucing kabur, Mar. Lu lihat kagak? Kucing lu kan itemnya kagak ada putih-putihnya sama sekali. Iya, kenapa, Di? Jangan nakut-nakutin gua lu. Orang tua dulu bilang, kalau ada kucing hitam legam yang hilang pas hujan badai, itu tandanya dia bukan kucing biasa, Mar. Bukan kucing biasa apaan maksud lu, Di? Jangan-jangan dia jelmaan penunggu yang cuma numpang tidur di rumah gua. Bisa jadi. Atau dia dipanggil balik sama Ratu Leak. Dia kan bisa berubah-ubah wujud. Atau yang paling serem. Paling serem apaan, Di? Paling serem, dia beneran kucing biasa. Tapi dicomot sama kolong wewe buat dijadiin lauk. Dasar lu, Adi, udah gue lagi susah malah ngaco. Kalau beneran dicolong, kita harus cari. Tenang, Mar, gue punya skill nyari paling jago. Dulu aja sendal bapak gue yang hilang di masjid aja ketemu. Sekarang gini, lu inget kagak? Dia terakhir tidur di mana? Di bawah kolong tempat tidur gua. Dia demen banget tidur di situ. Gua kira aman. Nah, berarti dia kagak kemana-mana, Mar. Paling-paling dia kebawa banjir kolong tempat tidur lu. Ayo kita ke rumah lu sekarang. Bawa ember sama sikat, kita gali. Astagfirullahalazim. Jadi kucing gue bukan diculik setan, tapi kebanjiran di kamar sendiri. Ya Allah, apes bener nasib si Item. Gimana menurut lu? Kalau lu punya pengalaman serem tapi kocak, langsung aja komen di bawah. Jangan lupa pencet tombol like biar Babe Komar kagak sedih lagi. Dan yang paling wajib, subscribe ke channel Cekikikan Betawi biar kagak ketinggalan cerita-cerita gokil berikutnya. Salam cekikikan, sampai ketemu lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.